They are getting married soon. သူတို့မကြာခင်လက်ထပ်တော့မယ် They are getting married soon. They are getting married soon. သူတို့မကြာခင်လက်ထပ်တော့မယ် I changed my mind. ငါစိတ်ပြောင်းသွားပြီ I changed my mind. I changed my mind. ငါစိတ်ပြောင်းသွားပြီ I'll be there in a minute. ငါအဲ့ဒီမှာခဏနေမယ် I'll be there in a minute. I'll be there in a minute. ငါအဲ့ဒီမှာခဏနေမယ် Which one's the best? ဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးလဲ Which one is the best? Which one's the best? ဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးလဲ What do you have in mind? မင်းစိတ်ထဲမှာဘာရှိလဲ What do you have in mind? What do you have in mind? မင်းစိတ်ထဲမှာဘာရှိလဲ This is the best day of my life. ဒါကငါဘဝရဲ့အကောင်းဆုံးနေ့ပဲ This is the best day of my life. This is the best day of my life. ဒါကငါဘဝရဲ့အကောင်းဆုံးနေ့ပဲ Take care. ဂရုစိုက်ပါ Take care. Take care. ဂရုစိုက်ပါ Can you give me the receipt? ပြေစာပေးလို့ရမလား Can you give me the receipt? Can you give me the receipt? ပြေစာပေးလို့ရမလား Should I pay in cash? ဝေသားဖြင့်ပေးချင်ရမလား Should I pay in cash? Should I pay in cash? ဝေသားဖြင့်ပေးချင်ရမလား We only accept credit cards here. ကျွန်ုပ်တို့ဒီမှာကအကျွေးဝယ်ကတ်များကိုသာလက်ခံပါတယ် We only accept credit cards here. We only accept credit cards here. ကျွန်ုပ်တို့ဒီမှာကအကျွေးဝယ်ကတ်များကိုသာလက်ခံပါတယ် Do you have any vacancies? နေရာလွတ်များရှိပါသလား Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? နေရာလွတ်များရှိပါသလား I want a refund. ပြန်အန်းခွေလိုချင်တယ် I want a refund. I want a refund. ပြန်အန်းခွေလိုချင်တယ် The service here is excellent. ဒီနေရာကဝန်ဆောင်မှုအထူးကောင်းမွန်ပါတယ် The service here is excellent. The service here is excellent. ဒီနေရာကဝန်ဆောင်မှုအထူးကောင်းမွန်ပါတယ် The service here is not very good. ဒီမှာဝန်ဆောင်မှုကတိတ်မကောင်းဘူး The service here is not very good. The service here is not very good. ဒီမှာဝန်ဆောင်မှုကတိတ်မကောင်းဘူး I don't like how the food tastes. အစားအသောက်အရသာကိုမကြိုက်ဘူး I don't like how the food tastes. I don't like how the food tastes. အစားအသောက်အရသာကိုမကြိုက်ဘူး Do you like it? မင်းဒါကြိုက်လား Do you like it? Do you like it? မင်းဒါကြိုက်လား It's too salty. ဒီဟာအရန်ကန်နေ It's too salty. It's too salty. ဒီဟာအရန်ကန်နေ I don't like spicy food. ဆက်တဲ့အစားအစာကိုမကြိုက်ဘူး I don't like spicy food. I don't like spicy food. ဆက်တဲ့အစားအစာကိုမကြိုက်ဘူး How much does it cost? ဒါဘယ်လောက်ကုန်ကြလဲ How much does it cost?
How much does it cost? ဒါဘယ်လောက်ကုန်ကြလဲ It is $10. 10ဒေါ်လာ It is $10. It is $10. 10ဒေါ်လာ It's very expensive. အရန်ဈေးကြီးရဲ့ It's very expensive. It's very expensive. အရန်ဈေးကြီးရဲ့ This is very cheap. ဒါကအရန်ဈေးပေါ်တယ် This is very cheap. This is very cheap. ဒါကအရန်ဈေးပေါ်တယ် How much is this? ဒါဘယ်လောက်လဲ How much is this? How much is this? ဒါဘယ်လောက်လဲ What is the number for our hotel? ငါတို့ဟိုတယ်အတွက်နံပါတ်ဘယ်လောက်လဲ What is the number for our hotel? What is the number for our hotel? ငါတို့ဟိုတယ်အတွက်နံပါတ်ဘယ်လောက်လဲ I want to call the front desk. ရှေ့ကောင်တာကိုဖုန်းခေါ်ခြင်းနဲ့ I want to call the front desk. I want to call the front desk. ရှေ့ကောင်တာကိုဖုန်းခေါ်ခြင်းနဲ့ I would like to buy this. ဒါကိုဝယ်ခြင်းပါတယ် I would like to buy this. I would like to buy this. ဒါကိုဝယ်ခြင်းပါတယ် What would you like to order? ဘာကိုမှာချင်တာလဲ What would you like to order? What would you like to order? ဘာကိုမှာချင်တာလဲ What would you like to buy? ဘာဝယ်ခြင်းလဲ What would you like to buy? What would you like to buy? ဘာဝယ်ခြင်းလဲ Would you like to go with me? မင်းငါနဲ့လိုက်ချင်လား Would you like to go with me? Would you like to go with me? မင်းငါနဲ့လိုက်ချင်လား Where are you all going? မင်းတို့အားလုံးဘယ်သွားကြတာလဲ Where are you all going? Where are you all going? မင်းတို့အားလုံးဘယ်သွားကြတာလဲ I would rather stay here. ငါဒီမှာနေဖို့ကောင်းတယ် I would rather stay here. I would rather stay here. ငါဒီမှာနေဖို့ကောင်းတယ် I would rather stay home. အိမ်မှာပဲနေချင်လိုက်တာ I would rather stay home. I would rather stay home. အိမ်မှာပဲနေချင်လိုက်တာ What is your English level? နင်ရဲ့အင်္ဂလိပ်စာအဆင့်ကဘယ်လောက်လဲ What is your English level? What is your English level? နင်ရဲ့အင်္ဂလိပ်စာအဆင့်ကဘယ်လောက်လဲ I'm a beginner. ကျမကစတင်လေ့လာသူပါ I'm a beginner. I'm a beginner. ကျမကစတင်လေ့လာသူပါ I've just started learning. ငါအခုမှစပြီးသင်ယူတယ် I've just started learning. I've just started learning. ငါအခုမှစပြီးသင်ယူတယ် English is easy. အင်္ဂလိပ်စာကလွယ်တယ် English is easy. English is easy. အင်္ဂလိပ်စာကလွယ်တယ် Do you think English is hard? အင်္ဂလိပ်စာကခက်တယ်လို့ထင်လား Do you think English is hard? Do you think English is hard? အင်္ဂလိပ်စာကခက်တယ်လို့ထင်လား I've been learning English for 3 years. ကျမအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေတာ3နှစ်ရှိပါပြီ I've been learning English for 3 years.
I've been learning English for 3 years. ကျမအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေတာ3နှစ်ရှိပါပြီ I've been studying English since I was in elementary school. ကျမမူလာတဲ့ကျောင်းသူဘဝကလေးကအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တယ် I've been studying English since I was in elementary school. I've been studying English since I was in elementary school. ကျမမူလာတဲ့ကျောင်းသူဘဝကလေးကအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တယ် I realized that he wasn't home. သူအိမ်မှာမရှိဘူးဆိုတာငါသိရဲ့ I realized that he wasn't home. I realized that he wasn't home. သူအိမ်မှာမရှိဘူးဆိုတာငါသိရဲ့ I wish you the very best. ငါမင်းကိုအကောင်းဆုံးဆုတောင်းတယ် I wish you the very best. I wish you the very best. ငါမင်းကိုအကောင်းဆုံးဆုတောင်းတယ် Have a great trip. ကောင်းသောခရီးဖြစ်ပါစေ Have a great trip. Have a great trip. ကောင်းသောခရီးဖြစ်ပါစေ Have fun. ပျော်ပါစေ Have fun. Have fun. ပျော်ပါစေ Have a good time. ပျော်ရွှင်ပါစေ Have a good time. Have a good time. ပျော်ရွှင်ပါစေ Where do you work? နေဘမှာအလုပ်လုပ်တာလဲ Where do you work? Where do you work? နေဘမှာအလုပ်လုပ်တာလဲ I work in an office. ကျမရုံးတစ်ခုမှာအလုပ်လုပ်ပါတယ် I work in an office. I work in an office. ကျမရုံးတစ်ခုမှာအလုပ်လုပ်ပါတယ် I love my job. ငါအလုပ်ကိုငါကြိုက်တယ် I love my job. I love my job. ငါအလုပ်ကိုငါကြိုက်တယ် I work at home. ငါအိမ်မှာအလုပ်လုပ်တယ် I work at home. I work at home. ငါအိမ်မှာအလုပ်လုပ်တယ် This is a really nice house. ဒါကတကယ်ကောင်းတဲ့အိမ်ပါ This is a really nice house. This is a really nice house. ဒါကတကယ်ကောင်းတဲ့အိမ်ပါ I really like your house. နင့်အိမ်ကိုငါအရန်ကြိုက်တယ် I really like your house. I really like your house. နင့်အိမ်ကိုငါအရန်ကြိုက်တယ် What do you think? နင့်ဘလို့ထင်လဲ What do you think? What do you think? နင့်ဘလို့ထင်လဲ You're right. နင့်မှန်ပါတယ် You're right. You're right. နင့်မှန်ပါတယ် I don't agree. ငါသဘောမတူဘူး I don't agree. I don't agree. ငါသဘောမတူဘူး I disagree with you. ငါမင်းကိုသဘောမတူဘူး I disagree with you. I disagree with you. ငါမင်းကိုသဘောမတူဘူး You couldn't be further from the truth. အမှန်တရားနဲ့ဝေးဝေးနေလို့မရပါဘူး You couldn't be further from the truth. You couldn't be further from the truth. အမှန်တရားနဲ့ဝေးဝေးနေလို့မရပါဘူး I can't read your mind. မင်းစိတ်ကူကမသိနိုင်ဘူး I can't read your mind. I can't read your mind. မင်းစိတ်ကူကမသိနိုင်ဘူး
ဒီနေ့မှာတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာကတော့နေ့စဉ်ဘဝမှာအသုံးများတဲ့အင်္ဂလိပ်စကားပြောတွေအကြောင်းကိုတင်ဆက်ပေးကြတာဖြစ်ပါတယ်။နောက်မြတွေမှာလည်းပဲဒီလိုမျိုးသင်ခန်းစာတွေကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်လို့ကျမတို့ရဲ့ YouTube Channel လေးကို Subscribe လေးပြုလုပ်ပေးခဲ့ပါအောင်နော်။နားဆင်ပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်တို့အားလုံးကိုကျေးဇူးထူးပဲတင်ပါတယ်။